mo premie, antan ki Morisien, antan ki manm Rezistans ek Alternativ e antan ki manm di gouvernman, nou transmet tou nou solidarite a tou bann pros de Ras Nati Baby, a tou bann Morisien ki eprouve par sa disparision la. Alor, nou totalman solider. E mwa, personelman, mo konn Ras Nati Baby isi mem, dan sa studio la. Alor, kapav boukou dimoun pa kone. Dan bann lane, lafin lane 80, mo ti dan group Fangorin e mo ti pe zwe lamizik. Alor, pandan plis ki enn mwa, enn mwa edmi, nou ale vini dan sa studio la, ok, kot lekor Ras Nati Baby ete, pou anrezistre enn kaset a lepok ki ti apel Pou la Revolision. Ok. Alor, se koumsa ki mo konn Ras Nati Baby. E se depi sa lepok la, enn lamitie inn devlope avek Ras Nati Baby, enn lamitie inn devlope avek tou bann dimoun dan so lantouraz, e nou gard sa lamitie la. Si sete la premie fwa, la dernie fwa ki mo'nn vremem tre pros avek li, se lor laplaz Pomponette. Lor laplaz Pomponette, kan li ti avek nou pou sant zisteman Leve de mo pep, kan nou ti kraz baraz Pomponette. E donk, li'nn amenn enn kontribision dan diferan fason. E sa zour la, so kontribision, se pou kontribie pou liber laplaz Pomponette. Alor, Ras Nati Baby, se enn gran Morisien, me nou pou bizin zame bliye ki li sorti depi Rodrig. Ok. E seki li'nn amene, se osi larises de la Repiblik de Moris, larises de Rodrig, inn anrisi kiltir komin di pep morisien. E mo krwar, zordi, nou la pou rann li sa omaz la. Moris pou rann li sa omaz la demin ankor. E inn ena bann moman difisil dan so lavi. Me seki nou retenir de li, se seki li pe kite. Savedir lamizik, kiltir e lape, d'une part, e d'autre part, kan ena linzistis, bizin leve. Bien tris kot nou ete. Ras Nati Baby, se nou bann profeser, se nou bann dimoun ki akonpagn nou pou met nou drwat lor larout la, pou trouve kot sege ete, ki toultan ki dir nou ki ete sege, ki fer sege. Osi bann dimoun ki koumans lalit. E, anfin, Baby ti enn diksioner. Mo apel li enn diksioner lamizik morisien. Osi Rodriguez. Hein? Fode pa bliye ki Baby sorti Rodrig. Ok? Nou ena enn tandans sak fwa, mem Kaya osi enpe Rodrig. Nou ena enn tandans, koumadir, bliye sa bann la enn tigit. Korek? Mo dir mersi Lil Rodrig ki donn nou bann artis ki relev nou Moris, ki amenn nou lao. Baby, zot pa kone Baby ki fer, Baby nou zwe antie lemond. Baby, mo konn fer tou lasal ki ena dan Lafrans. E li kit nou avek lafors, li pa kit nou avek febles. E sa ki mo fier de li, mo fier parski mem dan lasoufrans, li res for. E sa se rasta. E mo espere, pa kan nou ena enn Kaya, kan nou ena enn Baby, li la ki nou reflesi enpe. Korek? Bann rasta, ena zot plas dan sa pei la, ena zot plas isi. Pa kan nou pe mor, lerla ki zot pe pran nou kont, lerla ki zot pe ale pou kiete, lerla vinn kit enn ta bouke fler ipokrit. E bonswar tou dimoun deza, e pros, nou ti bien pros depi bien lontan. Mwa, Baby, nou ena, kouma mo ti pe dir, nou ena boukou proze mizikal ki nou koumanse, ki nou termine, me nou pa'nn gagn letan sorti li. E nou ena ankor bann lezot proze ki ti pe vini. Toultan nou koze, li dir mwa, mo keep to dan the pipeline, so bann gran dialog. Right, be to bizin fer sa, fer sa, fer sa. Apre nou pou tourne tou zafer. Me kan mo'nn trouv Baby dan lopital, li pe, koumdi koze, sak fwa li dir sa ti mesaz la, mo'nn zet enn boufe de sekour, seki anvi trap li, sov mwa trap li. E lerla, nou bizin kone ki Baby osi se enn manm de l'Union des artistes, se le doyen. So lasazes, so konesans, tou so lexperyans ki ena de 43 an de karyer, li ena aport kot nou. Li konsey nou defwa ki bizin, ki nou bon, ki pa bon, sirtou sur le plan international. E Baby, zordi zour, kan li zet sa boue la, Union des Artistes pa'nn kapav pa trap li. Nou bizin trap sa boue la, e lerla li ti pe dir ki li anvi al dan enn lopital, dan enn klinik, sorry. Dan enn klinik. Li pe rode esey tir li parski kote konfor. A okenn moman Baby pa'nn dir ki lopital pa bon, me li ti pe anvi rant dan enn klinik. E se la ki, bon, ti ena bann abi lor rezo, mo trouv enn ta kont inn partaze. Lerla li dir non, les Union des Artistes ramas sa pou li, pou nou kapav met li laba. Anmemtan, nou pa ti pe anvi dir li dan le moman ki ti pe ariv sa bann problem la. Mwa, personelman, mo ti kominik avek lonorab Véronique Leu-Govind, ki'nn al get li a plizier repriz a lopital. Li dir mwa, to kone Crazy, pa bizin to dir lor Facebook nanye ki mo'nn al get li, sa zafer la pa merit, kouma dir, pou dir piblikman. Si ena pou fer kiksoz, nou fer li trankil, parski Baby, li pa zis enn artis, li pa zis enn kamarad, me se osi enn, kouma to dir, enn manm de lafami. Right? Dan lafami de l'Union des Artistes, e mo panse dan lafami di minis osi, di junior minister. Lerla nou'nn trase, enn zour mo dir Baby, ey, mwa ek Véronique nou'nn resi trase pou tir twa la, nou met twa dan enn klinik, e deswit la, to'nn pare. Lerla li dir mwa non, par rapor a seki Véronique inn koze ek bann medsin, bann inn sanz so tretman, li anvi res dan klinik. Nou'nn aksepte. Anfet, Baby, li enn kalite dimoun ki, li bon dir ki li ena enn vizion, li kone ki li fer, li kone tou seki li fer, tou seki nou'nn fer pou li deza, se par so volonte. Seki se li, li deside. Zame enn dimoun kapav desid dan so plas. Li pou dir twa non, kare kare li. Lerla li dir mwa non, e nou res lamem, tretman inn sanze, nou atann. Kelke zour apre, li dir mwa, e trwa ledwa inn bouze. Dan so lipie, trwa ledwa inn bouze. Mo dir, bien, ena enn ameliorasion. Se letan ki li telefonn mwa, li dir mwa, Crazy, mo nepli dan lasal kot to ti vinn get mwa. Mo dan ICU, mo'nn gagn toufman, tete zafer, bann inn met mwa laba. Me par la mem okazion, an paralel, Omka ti propoz mwa, enn de bann zournalis ti propoz mwa pou ed Baby. Mo'nn dir, ok, me selman pou lemoman, Baby dan lopital. Si ena kiksoz ki devlopman, mo pou kapav kominik ar zot. Mo'nn al dir Baby, e, Omka pe dir pou avoy twa Lenn, to pou al Lenn aster. Ki to pou fer, nou dres to lipie, to kapav remont lor lasenn, parski sa parol la inportan. Li dir mwa, Crazy, mo pa anvi sant Leve de mon pep lor enn sel lipie. Mo pa anvi perdi mo lipie, mo anvi sov mo lipie, gard mo lipie. Zordi, kan ou get Baby, Baby pa'nn resi geri, me li pe al lor so de lipie anler. Bondie inn akey li ar so de lipie. E la, Omka inn pran li an sarz, nou'nn fer so bann demars, nou'nn fer tou. Laswit, li bien long pou rakonte aktielman. Me so bann dernie moman, mo panse so dernie lapel ki mo'nn resevwar de li, se zisteman apre so loperasion di ker. Letan li sorti dan ICU, li telefonn mwa. Li dir mwa, mo dan lasal normal, mo pe kapav telefonn twa. Mo dir li, Rasta, ki manier, to korek? Donn mwa to nouvel. So dialog, li dir la, touzour dan lekonba. So bann gran dialog mem sa. To kone, kan mo dir sa sak fwa, tou bann radio ki'nn dir mwa, mo dir li sa mem parol la, kouma tou tann li pe dir li sa. To konpran, li dir parski mo panse se mwa ki ladernie personn ki'nn koz ar li, parski sete le landime de so loperasion, 8 er di matin, mo'nn koz 9 minit ar li, mo ankor ena bann repertwar la. Kelke zer apre, mo'nn avoy li enn mesaz par rapor a so avoka Alamaza, ki li fini gagn so kas, me dir bann la nek kominike, et cetera. Li lir mo mesaz, me apre, nanye. An tou ka, kouma ou kone, Ras Nati Baby, se enn dimoun dan mo sirkonskripsion, donk se enn de mo bann mandan, donk mo rann li omaz antan ke tel dabor. Parey kouma mo prezan dan bann mortalite ki ena dan mo sirkonskripsion, sirtou bann dimoun ki mo kone. E la, azordi, mo vinn rann li osi enn omaz antan ki enn artis. Donk, Ras Nati, enn gran, gran artis koni dan Moris e o nivo de la rezion, e mo panse inpe o nivo internasional. Donk, so bann sante bien inspiran, bann sante bien morisianis, koz de linite nasional. Donk, mo espere ki so leritaz kontigne avek so bann zanfan, bann desandan ou bann... Mo bizin dir ou, mo pa'nn kotway li, me so bann parol, so determinasion e so modesti inn toultan inspir mwa. toultan kan mo'nn get li, kan mo'nn trouv li, e zordi kan mo gete kot li ete, kot li'nn sorti, kot so lorizinn ete, ki kantite li'nn mark tout larepiblik, mem o nivo internasional. Donk, mo espere boukou bann zenn inspir li de sa, e nou gete kot li sorti, kouma tou bann lafami, lakominote Rastafari reyini isi, zot studio, dan ki lespas ki zot koumanse, ki zot touzour evre laba. Donk, mo espere ki sa inspir nou e bann artis, e osi mo bizin dir ki, mo dir ki Bondie donn kouraz a tout lafami e tout lakominote artistik pou sa moman tre tris ki nou pe fer fas. Nou dan enn pert. E mo prezant mo sinpati a tout lafami e tout lakominote artistik. Mersi boukou.